Le soleil, le foyer de tendresse et de vie, verse l'amour brûlant à la terre ravie. Et quand on est couché sur la vallée, on sent que la terre est nubile et déborde de sang, que son immense sein, soulevé par une âme, est d'amour comme Dieu, de chair comme la femme, et qu'il renferme, gros de sève et de rayons, le grand fourmillement de tous les embryons. Et tout croît, et tout monte. Ô Vénus, ô déesse, je regrette les temps de l'antique jeunesse, des satyres lascifs, des faunes animaux, d'yeux qui mordaient d'amour l'écorce des rameaux, et dans les nénuphars baisaient la nymphe blonde. Je regrette les temps où la sève du monde, l'eau du fleuve, le sang rose des arbres verts, dans les veines de Pan mettaient un univers, où le sol palpitait vert sous ses pieds de chèvre, où, baisant mollement le clair syrinx, sa lèvre modulait sous le ciel le grand hymne d'amour, où, debout sur la plaine, il entendait autour répondre à son appel la nature vivante, où les arbres muets, berçant l'oiseau qui chante, la terre berçant l'homme et tout l'océan bleu, et tous les animaux aimaient, aimaient en Dieu. Je regrette les temps de la grande Cybèle, qu'on disait parcourir gigantesquement belle sur un grand char d'airain les splendides cités. Son double sein versait dans les immensités le pur ruissellement de la vie infinie. L'homme suçait, heureux, sa mamelle bénie, comme un petit enfant jouant sur ses genoux. Parce qu'il était fort, l'homme était chaste et doux. Misère, maintenant il dit « Je sais les choses » et va, les yeux fermés et les oreilles closes. Et pourtant, plus de Dieu, plus de Dieu. L'homme est roi, l'homme est Dieu. Mais l'amour, voilà la grande foi. Oh, si l'homme puisait encore à sa mamelle, grande mère des dieux et des hommes si belle, s'il n'avait pas laissé l'immortelle Astarté, qui jadis, émergeant dans l'immense clarté des flots bleus, fleurs de chair que la vague parfume, montra son nombril rose, où vint neiger l'écume, et fit chanter déesse aux grands yeux noirs vainqueurs, le rossignol au bois et l'amour dans les cœurs. Je crois en toi, divine mère, Aphrodite marine. Oh, la route est amère depuis que l'autre Dieu nous attelle à sa croix. Chair, marbre, fleur, Vénus, c'est en toi que je crois. Oui, l'homme est triste et laid, triste sous le ciel vaste. Il a des vêtements parce qu'il n'est plus chaste, parce qu'il a sali son fier buste de Dieu et qu'il a rabougri, comme une idole au feu, son corps olympien, aux servitudes sales. Oui, même après la mort, dans les squelettes pâles, il veut vivre, insultant la première beauté. Et l'idole où tu mis tant de virginité, où tu divinisas notre argile, la femme, afin que l'homme pût éclairer sa pauvre âme et monter lentement dans un immense amour de la prison terrestre à la beauté du jour, la femme ne sait plus même être courtisane. C'est une bonne farce. Et le monde ricane au nom doux et sacré de la grande Vénus. Si les temps revenaient, les temps qui sont venus, car l'homme a fini,
l'homme a joué tous les rôles, au grand jour, fatigué de briser des idoles. Il ressuscitera, libre de tous ses dieux, et, comme il est du ciel, il scrutera les cieux. L'idéal, la pensée invincible, éternelle, tout, le Dieu qui vit sous son argile charnelle, montera, brûlera sous son front. Et quand tu le verras sonder tout l'horizon, contempteur des vieux jougs, libre de toute crainte, tu viendras lui donner la rédemption sainte, splendide, radieuse au sein des grandes mers. Tu surgiras, jetant sur le vaste univers l'amour infini dans un infini sourire. Le monde vibrera comme une immense lyre dans le frémissement d'un immense baiser. Le monde a soif d'amour. Tu viendras l'apaiser. Oh, l'homme a relevé sa tête libre et fière, et le rayon soudain de la beauté première fait palpiter le Dieu dans l'autel de la chair. Heureux du bien présent, pâle du mal souffert, l'homme veut tout sonder et savoir. La pensée, la cavale longtemps, si longtemps oppressée, s'élance de son front. Elle saura pourquoi, qu'elle bondit se libre, et l'homme aura la foi. Pourquoi l'azur muet et l'espace insondable? Pourquoi les astres d'or fourmillant comme un sable? Si l'on montait toujours, que verrait-on là-haut? Un pasteur mène-t-il cet immense troupeau de mondes cheminant dans l'horreur de l'espace? Et tous ces mondes-là, que les terres vastes embrassent, vibrent-ils aux accents d'une éternelle voix? Et l'homme peut-il voir, peut-il dire « je crois » La voix de la pensée est-elle plus qu'un rêve? Si l'homme naît si tôt, si la vie est si brève, d'où vient-il? Sombre-t-il dans l'océan profond des germes, des fœtus, des embryons, au fond de l'immense creuset d'où la mère nature le ressuscitera, vivante créature, pour aimer dans la rose et croître dans les blés? Nous ne pouvons savoir, nous sommes accablés d'un manteau d'ignorance et d'étroites chimères. Singe d'homme, tombé de la vulve des mers, notre pâle raison nous cache l'infini. Nous voulons regarder, le doute nous punit. Le doute, morne oiseau, nous frappe de son aile, et l'horizon s'enfuit d'une fuite éternelle. Le grand ciel est ouvert, les mystères sont morts devant l'homme, debout, qui croise ses bras forts dans l'immense splendeur de la riche nature. Il chante, et le bois chante, et le fleuve murmure, un chant plein de bonheur qui monte vers le jour. C'est la rédemption, c'est l'amour, c'est l'amour. »